Nta un pezzu di terra arsa siminavu tecchia di simenza. Mi l'avìa datu un beddu picciottu, cu la varba e li capiddi longhi ricci. Era vistutu a l'antica, caminava cu na sacchina china di simenza. Ci mpilà la manu dintra e mi nni detti un pugnu. Mi dissi: "Simìnala, chissa è simenza spiciali. Però ci aviri cura, amuri e tanta pacenza. Si ciurisci, ni sta vita nun ci sarannu cchiù guerri, omicidi, stupri, droga, ci sarà un munnu di paci, d'amuri, di fratellanza." Po mi dissi: "Comu ti chiami?" Ci rispunnivu: "Giuseppi." "Bravu", mi dissi. "Me patri si chiama Giuseppi e me matri Maria." Si girà ntunnu e s'alluntanà. Nun mi detti lu tempu mancu di ringraziallu, scumparì comu s'avissi vulatu. Iu tantu tempu fa la simenza la siminavu, ma ancora nun haiu vistu nenti. Ddu picciottu però mi l'avìa dittu d'aviri pacenza. Iu la pacenza ci l'haiu e aspettu cu spiranza pi aviri paci, amuri e fratellanza.